والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. Frères et sœurs en islam, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kestion nimero 1, eski Sourat Ad-Duha e Soura Inshirah, kan lir li pou anxiety e depresion, pou fer tou zafer vinn, pou fer sa fer tou zafer vinn fasil, kan lir sa, ou moman ou dan enn difikilte? Nou pa konn okenn hadis, okenn plas, ni dan Koran, ni dan hadis Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam, inn dir nou kan nou lir Sourat Ad-Duha oubien Soura Al-Inshirah, ألم نشرح لك صدرك, vedir nou bann difikilte pou anleve. Mo pa konn okenn plas ki'nn dir sa. Donk, si ena prev, ou kapav fer nou kone, me selman pou mwa, personelman, pena okenn plas ki'nn dir sa. Pou nou difikilte anleve, nou bizin tir sadaka. Tir sadaka, sa se enn meyer fason ki prouve dan hadis. Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam dir, "فتنة الرجل في أهله وماله ونفسه." Maler enn dimoun, difikilte enn dimoun, problem enn dimoun, dan so lekor, dan so fami, dan so larzan, "تكفرها الصدقة والصلاة والصيام." Sadaka, li bar li, vedir li protez li, ensi ki salat nafil, ensi ki roza nafil. Sa ki ena dan hadis. Dezieman, ena doua ki Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam finn demande, "اللهم إني أعوذ بك من الهم والحزن والجبن." Le Profet sallallahu alayhi wa sallam finn fer boukou bann doua proteksion kont lasagrin, vedir kont boukou bann kiksoz, konsernan lasagrin, kont legois, kont, vedir, ki nou pa vinn poltron, ki nou pa vinn kapon, et cetera. Boukou bann doua. Nou fer doua, Allah subhanahu wa ta'ala pou tir nou dan sa difikilte la, inshallah. Kestion swivan. Salam aleykoum, mo frer inn mor, inn gagn enn mwa, e lerla enn mwa. Li ena so madam ek enn sel garson. Garson la mo neve. Garson la mo neve ena so madam. Garson la mo neve, li ena so madam ek enn zanfan. Le neve, li pe diskit avek so mama, pe dir ki li bizin fer leritaz papa la, e ki ena so dadi. Ki ena so dadi, dada, so dadi, dada. Bizin gagn zot par leritaz. Me mo belser pa le fer sa, li dir so misie avan mor inn fini dir tou sa ki pou mwa, pou twa. E les nou zanfan enn kote, get so zafer. Li enn kote. Mo kestion, eski li oblize fer so leritaz la oubien kapav fer partaz? De la par de nou frer Osman Khan. Mo'nn esey konpran sa kestion la. Savedir enn misie, enn mama, enn madam, li ena so misie, e madam la, li ena enn zanfan. Zanfan la osi marye, ena so zanfan. Aster sa madam la, li, mama la, so misie inn mor, inn kit enn leritaz. Li, madam la, li, mama la, li pa le fer partaz. Li pe le distribie so rises, lamwatie pou li, lamwatie pou so zanfan, sipozeman. Me garson la, li pa pe dakor avek sa, li pe dir ki nou bizin fer partaz dapre Lislam. Parski ena so dada, dadi. Alor donk, mama la pa pe dakor. La, nou ena enn problem. Si mama pa pe dakor, aster si mama inn marye sivil, ou pa pou kapav fer nanye. Ou pa pou kapav fer nanye, frer. Parski ena lalwa legal ki pou protez madam la, ou pou gagn difikilte. Alor donk, lerla pese la, li pou retourn lor mama la. Mama la, li pou bizin al rann kont avek Allah, ki li pe fos lalwa Allah. Parski Allah subhanahu wa ta'ala finn met hak enn mama, misie la inn mor, savedir, kan misie la inn mor, li ena enn mama, enn papa ki ena enn hak dan sa leritaz. Alor donk, si sa madam la, li, ki so misie inn mor la, li pa pe donn drwa so belmer, so boper, so hak, li pou al rann kont devan Allah subhanahu wa ta'ala. Me selman nou pa kapav fer nanye di moman ki ena enn lalwa legal ki pa rekonet sa bann kiksoz la. Kan enn madam li marye sivil, kan so misie kor e bien, alor si kan so misie mor, so rises la vinn pou li. Rises la vinn pou li, lerla so zanfan, li rant dan sa rises. Me pena dada, dadi rant ladan. Amwin ki tou tom dakor, nou tom dakor pou fer zizman dapre Islam, pou fer partaz dapre Lislam, lerla ou kapav, zanfan la, li kapav vini, dir, vwala, mama pou gagn, dan sa ka la, mama pou gagn enn siziem selman, garson la, dada la pou gagn enn siziem, so mama, eskiz mwa, madam ki so misie mor la, li pou gagn enn witiem, e so misie la, so mama, li pou gagn enn siziem, misie la, so papa ki mor, le defin, so papa pou gagn enn siziem, e answit, garson la, li pou gagn leres. Sa se distribision dapre Islam. Si zot tou pe dakor, vwala distribision la, me si personn pa dakor, pa pou kapav fer nanye. Me selman nou bizin konsey sa epouz ki so misie finn mor la, per Allah, fer distribision dapre Islam. Kestion swivan. Salam aleykoum, ki ete kalam? E bann oulama pe dir, kan zot dir filozofi, haram. ilmoul kalam, plito. Ilmoul kalam, se kwa? Se enn form de filozofi. Filozofi, an zeneral, li pa haram, li. Li depann ki nivo ou pe arive ek filozofi. Filozofi, se enn sians ki tre, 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 tre profitab. Filozofi, se enn sians ki tre, tre profitab an zeneral, dan le sans zeneral ki nou pe dir, parski sa, li ed nou pou nou kapav fer bann analiz kritik, pou nou pa vinn borne, pou nou pa vinn laprwa de bann dimoun. Parski azordi, nou gete dan lemond, nou finn vinn koumsi bann swiver aveg. Nou swiv nou gouvernman avegleman. Nou swiv enn misie, li swiv so madam avegleman. Enn madam, li swiv so misie avegleman. Enn zanfan, li swiv so paran avegleman. Enn mizilman, li swiv so moufti avegleman. Li swiv so sheikh avegleman. Li swiv so sekt avegleman. Me lafilozofi, se enn sians akademik ki ed nou pou nou gagn sa matirite de rezonnman. Ed nou pou rezone, ed nou pou kapav solv bann problem, pou remet an kestion, pou remet an kestion enn kiksoz, e pou trouv solision a sa problem. Si nou pe koz dan sa sans la, pena okenn mal, okontrer, se enn kiksoz extraordiner. Me le problem, se ke sertenn lepok finn arive, kot sertenn bann savan ki ti pe fer, ti pe pran sa lozik la, ti pe pran sa sians la, zot ti pe rod servi sa dan konpran larelizion. Alor zot rod servi, zot met zot lespri dan larelizion pou sey konpran sertenn bann kiksoz ki nou sipoze, ou kone, dan larelizion, ena enn parti informasion ki pena rezonnman ladan. Nou bizin aksepte li kouma li ete. Sami'na wa ata'na. Ena boukou kiksoz, tel ke paradi, lanfer, pinision kabar, laveni de Isa alayhi salam, ena bann kiksoz ki li pa rant dan nou lozik, li pa rant dan nou lespri, li kontrer a nou rezonnman. Nou rezonnman pa kapav ariv a sa nivo la. Alor nou pa gagn drwa sey avantir nou lespri dan kiksoz pou kapav sey konpran, lerla nou kapav dir sa bon oubien sa pa bon. Me sertenn bann oulama, kan zot finn pran sa sians, zot finn rod inplimant sa lor lalwa Islam, zot finn devie, zot finn rant dan legarman total. Pou set rezon ke bann oulama a lepok ki finn vinn viktim de sa sians, ki zot finn tom dan legarman, ena inn tom dan koufr, ena finn refiz boukou bann kiksoz, bann kiksoz ki sipoze ena iman ladan. Lerla bann oulama Ahlus Sunna, zot finn met bann warning. Par exanp, ena bann oulama dir, tel ke Imam Abu Hanifa rahmatullahi alayhi, li dir, "Man ta'allama al-kalam faqad tazandaq." Selwi ki aprann lafilozofi, li finn vinn zindiq, li finn vinn enn zar de mounafik. Alor donk, boukou bann oulama finn met an gard lafilozofi, alor nou bizin konpran kontex, nou bizin konpran kifer finn dir sa dan sa fason la, parski sitan nou aprann, vedir rezone, nou aprann critical analysis, sa kapav fer nou koumans kritik Lislam, kapav fer nou kritik sertenn bann kiksoz dan din. Savedir se enn size ki a doub transan, se pou set rezon ke si enn dimoun, par exanp, nou aprann sa, par exanp, si enn dimoun pe fer masters, pe fer PhD, sa li form parti dan so curriculum sa. Li form parti dan so curriculum akademik. Alor, be, selwi ki inn aprann a nivo masters, PhD, sirtou inn aprann dan liniversite, par exanp, bann liniversite ki ase ouver, e bann liniversite eropeen, amerikenn, e mem sertenn bann pei mizilman, nou ena sertenn bann size ki form parti de lafilozofi. Alor donk, tro aprann lafilozofi, nou kapav devie. Sa pena okenn dout ladan. Me selman, pou dir ke nou pa gagn drwa aprann rezone, sa li inzis. Nou bizin enn zis milie. Alor donk, nou napa gagn drwa plas nou lintelizans devan Koran ek Sunna. Sa li, nou pa gagn drwa fer sa. Allah pe dir dan Koran, "Ya ayyuhalladhina amanu la tuqaddimu bayna yaday Allahi wa rasulih." Napa devans Allah ek so Rasoul sallallahu alayhi wa sallam. Allah subhanahu wa ta'ala pe dir, "Wa ma kana li mu'minin wa la mu'minatin," enn krwayan, enn krwayant, "idha qada Allahu wa rasuluhu amran," kan Allah finn fer enn dekre, oubien Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam finn donn enn lord, "an yakuna lahumul khiyaratu min amrihim." Nou pena swa ladan, nou bizin aksepte, mem si nou pa'nn konpran. Parey kouma Abu Bakr radiyallahu anhu, li pa'nn konpran ki lozik ladan. Li pa rant dan so lespri kouma Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam finn al Mi'raj, finn al Isra Mi'raj, dan sel nwit, inn al lor setiem lesiel, inn retourne, me selman inn dir, si Muhammad sallallahu alayhi wa sallam finn dir sa, bizin li vre. Se sa, enn krwayan, li soumet. Me selman li pa vinn rebel par so lintelizans. Savedir, definitivman, se enn size a doub transan, me selman nou bizin konpran kontex kifer bann oulama, zot finn dir pa aprann lafilozofi. Kestion swivan. Salam aleykoum, bhai, mo ena enn kestion bien anbarasan pou demann ou. Enn long moman, mo pou sinplifie li. Mo marye, sa mo deziem maryaz, mo premie ti gagn boukou problem pandan 13 an, inn siporte, apre inn bizin kite. Apre boukou lane, mo'nn res tousel, e la, fer 4 an, mo finn marye. O komansman, mo pa'nn remarke, apre 1 an, mo remarke ki mo misie pa interese pou apros mwa. Nou dakor koze, badine tou, enn zourne nou kapav res ansam, me relasion ant misie madam pena. Setadir relasion sipozeman la, setadir relasion menaz, relasion sexiel. Mo soufer d'une façon ki, ek mo res trankil. La, inn gagn 2 semenn ki mo'nn kone, ki mo'nn koz sa ek li, e kot nou inn gagn enn gran diskision, e li'nn koz vre, e li dir mwa ki li get bann fim X. Zame li ti okouran, zame mo ti okouran, sa limem dir mwa, li pran nom Allah ki li pou arete, koz limem pe trouv nou maryaz pe al dan move direksion. Mo'nn bien soke ek plore, me apre mo'nn koz ek mo best friend, li'nn konsey mwa pardonn misie la e al ed li pou sorti ladan. Mo'nn fer li, me mo misie, li touzour pa apros mwa. Malgre nou ansam, pena okenn intimacy. Ki ou advice mwa lor la e ki lalwa Lislam dir dan mo case? A note ki misie la pran tou so responsabilite dan lakaz e li fer namaz, parfwa li ekout bann speech, li pa Morisien. Toudabor, frer an Islam, ser an Islam, enn erer ou'nn fer tre, tre grav. Best friend, sa se pli, pli, pli gran erer ki ou fer, ou fer best friend. Parski ou best friend, dan bo tan, se ou best friend, dan moman kot ou gagn lager ar li, samem ou pli pir lennmi. Parski ou best friend, sa se pa nou kiltir sa, pou fer best friend. Tou frer, tou mizilman, frer e ser an Islam. Me kan ou fer ou best friend, best friend ve dir ke dan nou kiltir, ki apel best friend, mo fer tou konfidans ar li. Tou mo sekre mo donn li. Me demin kan ou gagn lager avek li, nou res insan, frer, frer gagn lager, frer, ser gagn lager. Demin ou gagn lager avek li, li vinn lennmi avek ou. Ou pa'nn met tou ou izet dan so lame, lerla ki ariv ou lerla? Sa enn erer ki ou'nn fer sa. Dezieman, ou'nn fer enn kiksoz haram, ou napa gagn drwa pran pese ou misie, ou donn ou best friend, ki li ete li? Profet? Li pa profet, li enn insan. Me kouma ou kapav pran pese ou misie, ou al donn dan lame enn dimoun, enn madam? Kouma ou kapav fer sa? Ou'nn fer enn betiz tre, tre grav. Sa, li enn kiksoz intolerab, vedir ki nou pa expect enn madam li fer sa, li pran pese so misie, li met andeor. Dayer, Rasoulullah sallam inn kondann sa, ki nou pa gagn drwa divilge nou intimacy andeor. Ou'nn fer sa par lignorans, ki Allah pardonn ou, me selman ou bizin asim le konsekans. Si demin sa madam, sa best friend ki ou pe dir la, demin li al pran ou izet, li al pran ou izet ou misie andeor, ou pou al asim le konsekans dan dounia e dan axirat. Ou pran ou responsabilite. Me sa ki ou pe dir, ou misie enn etranze, li ena sa vis la dan li, me ou relasion li bien avek li, li bien avek ou. Sa ki mo pou konsey ou, li tre sinp, pena okenn problem dan ou menaz. Alhamdulillah, mo pa trouv okenn problem, zis bizin, vedir, esey rezoud sa ti problem ke ou misie li enn akro de bann kiksoz ki indesan, e sa, li pe fini so lenerzi, li pe fini so dezir sarnel dan enn fason ki li pa korek. Li bizin vinn ver ou, olie li al satisfer so dezir sarnel dan lot fason ki haram. Alor donk, sa ki bizin fer, bizin koz avek ou misie. Kisannla koz avek ou misie? Se pa ou best friend, se pa enn madam pou al koz avek ou misie. Alor donk, nou laport ouver dan Dawah Office, inshallah. Ou rod enn randevou ar nou le mardi oubien le zedi. Alor donk, ou fer nou kone ki zour ou pou vini, ou donn mwa, ou avoy mwa enn mesaz. Inshallah, mo pou met enn randevou, ou fer ou misie vini, inshallah, nou kapav rezoud sa problem la par la permision d'Allah. Me selman sa pa enn rezon pou fer dezord. Inshallah, definitivman, ou pe pas par enn moman difisil parski ou hak, li pe kokin ou hak. Alor donk, nou bizin regle zis sa problem la. Inshallah, trouv enn mwayin, nou kapav konsey li, inshallah, kouma pou trouv le zis milie, ki dousman, dousman, li kit sa move travay ki li pe fer la, me anmemtan, inshallah, li retourn ver ou, ou retourn ou misie, ou retourn, ou regagn ou misie dan fason ki bizin, inshallah. Kestion swivan. Assalamu alaikum, mo ti anvi kone si enn madam gagn drwa voice out kan li santi li depase avek kiksoz ki, parski tou dimoun konsey madam la res trankil, les li fer to devwar mama ek madam, pa pran kont, mem si zot kone madam la pe pas par bann moman difisil. Ki nou dinn konsey nou, madam ki pena sipor fami, ni finans? Alor, sa rezonnman ki ou finn dir la, la, sa rezonnman ki ou finn dir la, sa, souvan defwa nou tann sa de kote fami garson, fami misie. Sirtou bann belmer, bann boper, savedir mama misie, mama ou misie, papa ou misie, toultan zot dir sa. Pran pasians, les li, Allah pou rekonpans twa, inshallah, li pou sanze. Anfet, an realite, mo pe koz dan larealite, an realite, boukou bann mama, papa, zot pe sey defann zot zanfan. Zot pe defann zot zanfan, zot pa le zot zanfan soufer. Zot soufer zot zanfan, malgre ki zanfan la, li inzis, li pe abiz lor madam la. Savedir, sa se premie rezon. Deziem rezon, zot per gagn beizzati. Zot per gagn beizzati si sa al deor, zot misie pe ena enn relasion extrakonzigal avek enn madam, pe viv dan zina, pe fer sa. Kan madam revolte, boper, belmer ki dir, non, pran pasians, fer sabar, fer dua, fer tahajjud, res trankil, inshallah, li pou sanze. Anfet, an realite, ki zot pe rod dir la? Zot pe per atansion zot loner ale. Sa, se enn form de lipokrizi. Nou pa zeneraliz sa, me boukou ka, parski mo okip boukou ka menaz, mo'nn trouv sa, se ke lipokrizi de boukou bann paran, bann ki soutir zot zanfan for the sake of loner. Aksepte, vedir sakrifie zot belfi. Aksepte fer zot belfi, zot lakaz vinn enn lanfer. Aksepte zot tizanfan pey le konsekans, me zis kestion loner. Ki dimoun pou dir si sa al andeor? Res trankil, res koumsa mem. Fodre pa nou fer sa. Dayer, ou an tor, ser an Islam. Kot ena dan Lislam ki enn madam bizin les li et abize dan sa fason? Nou gagn drwa, nou bizin pran pasians, enn madam bizin pran pasians kan, dan lalimit ki Lislam dir li pran pasians. Kan ou trouv ou misie dan haram, ou misie, vedir, pe fer lemal, ou misie dan zina, ou misie dan gambling, ou misie pe droge, ou pa gagn drwa res trankil. Ou pa gagn drwa res trankil dan sa ka la. Ou bizin, vedir, Allah pas avan, Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam pas avan, din Islam pas avan. Alor donk, la ou bizin pran ou responsabilite, ki kan ou trouv enn lemal, ou bizin denons sa lemal la, me selman, biensir, dan enn bon fason, dan enn bon fason, ou bizin sov ou misie, ou bizin tir ou misie dan sa trou la, ou pa res trankil. Ou bizin koze, fer konsey ou misie, si ou misie pe viv dan zina, ou konsey li, li pa arete, ou bizin get enn imam, pran ou responsabilite, inform ou paran, pou get enn imam pou tir li, pa avek lintansion pou fer li ditor. Sa non. Me selman ou bizin fer enn demars pou tir ou misie dan enn trou, si ou misie inn rant dan enn trou, si li pa pe kapav sorti. Ou bizin debat. Alor, zame pa finn dir li, inn dir ou res trankil, toultan res trankil. Me kan ena enn diskision, kot la pe ena, vedir enn diskision kot a size diverzans dopinion. Nou pou sorti ou nou pa pou sorti, lager inn leve lor la. Nou pou al manze, nou pa pou al manze, lager inn leve lor la. Oubien nou pou fer sa depans la, oubien nou pa pou fer sa depans la, lager inn leve lor la. Pran pasians. La wi, ou pran pasians. Parski enn bizin pran perdi pou ki pena problem. Si ou enn dimoun ki saz, si ou pe pran perdi, ou pe resi gard, prezerv trankilite dan ou lakaz, be ou enn dimoun ki saz. Me si la ou pe non, ou rod, vedir toultan gagn le dernie mo, be lakaz pa pou retourn normal. Alor donk, ena sertenn sirkonstans ki ou pran pasians, ki ou pran perdi, ki si ou misie pa konpran, enn ti lespri, par exanp. Me si ou pran perdi, ou kone ou pou gagn trankilite. Ou vedir ou lakaz pou gagn trankilite, ou pa pou gagn problem. Pran perdi, Allah pou avek ou. من ترك شيئا لله عوضه خيرا منه. Selwi ki finn kit enn kiksoz lakoz Allah, Allah pou rekonpans li meyer ki sela. Si ou pe kit ou hak, par exanp, ou ti anvi sorti, li pe dir non, pa bizin sorti zordi. Ou'nn pran pasians, ou'nn res trankil. Ou hak sa, ou'nn kit sa akoz ou misie, Allah pou rekonpans ou meyer. Me selman, pa indefiniman. Si li pe priv ou, vedir net, aret sorti net. Li pe priv ou tou depans, tou drwa, la ou pa res trankil. Savedir ou bizin konn fer le zis milie. Pou sertenn kiksoz ki bann zafer banal, bann zafer ki sinp, pran perdi, res trankil, li bon pou ou sa. Parski li pou protez ou menaz. Me si enn kiksoz pe vinn kom abi, li pe kokin tou drwa, oubien li pe explwat ou, oubien li pe fer ou ditor, la ou pa res trankil. La ou pa res trankil. Oubien si li pe viv dan haram, li pe viv dan malprop, la ou napa gagn drwa res trankil. Savedir ena enn zis milie, me selman kan nou dir pa res trankil, nou pa'nn dir ou al lor sime al lager, nou pa'nn dir ou al blam li, al ek best friend, al dir tou so defo ek best friend, oubien al fer dezord. Non, non, non. Nou dir ou koumsa, si ou misie pe viv dan bann lavi malprop, oubien dan bann kiksoz ki pa bon, lerla ou bizin swiv proper channel. Ou al get, ou inform enn dimoun ki saz dan ou fami, si ou papa saz, si ou frer li saz, si ou pa gagn personn, esey kontakte enn dimoun ki ena konesans, lerla dimoun la pou kapav apel ou avek misie la, donn zot konsey, donn zot bann bon konsey, inshallah. Kestion swivan. Salam aleykoum, konbien takbir ena dan salat janaza? Eski kapav fer nef takbir? Ki pli otantik pou fer dan salat janaza? Eski salam oubien enn salam oubien de salam? Eski apre doua, eski ena doua apre salat janaza? Trwa kestion ladan. Normalman, nou reponn enn sel kestion kan ena plizier kestion. Me la, akoz li ansene enn dan lot. Alor donk, le kat mazhab dir, nou tou dakor, ena ijma lor la ke minimem takbir se kat takbir. Selwi ki fer trwa takbir so salat janaza pa konte. Li bizin fer minimem kat takbir. Me eski gagn drwa fer plis ki kat takbir? Le kat mazhab, Imam Abu Hanifa, Imam Malik, Imam Ahmad, Imam Shafi'i, Imam Ahmad dir pa gagn drwa fer plis ki kat takbir. Ena selman kat takbir. E dayer, ena hadith Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Alor donk, anna Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam salla ala ashamatin Najashi. Le Profet sallallahu alayhi wa sallam finn fer salat janaza pou Najashi, pou, vedir, le roi de l'Abyssinie ki ti mor kom mizilman. Fakabbara alayhi arba'an. Le Profet sallallahu alayhi wa sallam finn fer kat takbir selman. Hadis sa trouv dan Bukhari. Me, malgre ke le kat mazhab li lor sa lopinion la ki pena plis ki kat takbir, ena sertin bann oulama dir ena sink. Ena Imam Abu Yusuf rahmatullahi alayh, ki li, li reprezantan mazhab Hanafi, li dir gagn drwa fer sink osi. Me lopinion pli otantik ke nou gagn drwa fer ziska nef takbir. Nou gagn drwa fer ziska nef takbir. Alor, nou ena mazhab, nou ena parol Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Alor, parol Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, li priorite. Hadis ki raporte par Abdullah ibn al-Harith, ki li dir, "Salla bina Ibn Abbas yawma Eid, yawma Eid." Alor donk, Ibn Abbas finn fer salat zour Eid, fakabbara tis'a takbirat, vedir ki le Profet, vedir, eskiz mwa, setadir ke Ibn Abbas finn fer salat e li finn fer nef takbir. Nef takbir, kouma finn mansione dan Ahkamul Janaiz, ki Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam finn fer nef takbir, sa finn mansione, enn hadis ki tre rar, me finn mansione dan liv ki raporte, vedir dan Salatul Janaiz, e kouma Sheikh Al-Albani rahmatullahi alayh finn mansione, ki le Profet sallallahu alayhi wa sallam finn deza fer nef takbir dan salat janaza. Me sa ki pli komin, pena okenn dout, se kat takbir. Savedir ki sa ki nou fer, nou fer kat takbir, me okazionelman nou gagn drwa fer plis ki kat takbir, nef takbir. Me ki nou lir ant sa nef takbir la, pena nanye pou lir. Nou fer katriem takbir, sinkiem, siziem, setiem, witiem, neviem, nou ena selman pou fer takbir, sa li form parti dan sunna Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Kestion swivan. Salam aleykoum, eski li vre ki fer namaz lor sez pou enn personn ki malad pa existe? Mo finn tande ki pou enn dimoun ki malad, swa ki li asiz anba oubien li dormi anba pou fer namaz. Non, selwi ki dir ou sa, li mal konpran. Allah subhanahu wa ta'ala pe dir, vedir dan soura, dan Koran, Allah subhanahu wa ta'ala pe dir, vedir, "Fa idha atma'antum fa aqimus salat." Alor donk, Allah subhanahu wa ta'ala pe dir, "Qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim." Wa ala junubihim. Qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim. Donk, kan dimoun li pe fer salat, si li kapav fer salat, vedir qiyaman, debou, oubien qu'udan, oubien asize, oubien ala junubihim, oubien lor zot flan, a drwat. Donk sa se mansione dan Koran. E osi dan Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Vedir ki si ou kapav, qiyaman, fa in lam yastati' fa qa'idan, vedir si nou pa kapav asize, fa in lam yastati' fa ala al-janb. Si nou pa kapav, sinon, nou fer salat alonze, vedir lor flan kote drwat, si nou kapav. Alor sa se hadith Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Me lakestion ki vedir qu'ud? Qu'ud vedir asize, pe inport kot sa. Nou asiz anba, nou asiz lor sez, nou asiz lor latab, nou asiz ninport kot sa, apel sa qu'ud. Parski dan hadith, Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam mansione qa'ada ala al-minbar. Savedir lemo qa'ada vedir asize, vedir nou lahans li poz lor kelke soz. Sa se asize, pe inport kot sa. Me definitivman, sunna se asiz anba. Sunna se asiz anba. Si enn dimoun li kapav asiz anba, li pa gagn drwa asiz lor sez. Sa wi. Vedir Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam ena enn qaida, vedir ena enn lalwa dan Lislam, vedir al-ma'sur la yasqutu al-maysur. Vedir ke al-ma'sur, kiksoz ki difisil pou nou fer, sa pa egzante ki nou fer bann kiksoz ki posib. Si nou kapav asiz anba, nou napa gagn drwa asiz lor sez. Parski kan asiz anba, nou pou kapav fer sijda, nou pou kapav poz nou lame lor later, nou bann parti lekor dan sijda, nou pou kapav poz li. Par kont, kan nou fer salat lor sez, nou pa pou kapav poz nou lekor anba. Alor donk, selwi ki kapav asiz anba, li pa sipoze asiz lor sez. Me asiz lor sez permisib pou selwi ki pa kapav asiz anba. Si enn dimoun li pa kapav deboute, li pa kapav asiz anba, li malad, e li kapav fer sizda, li gagn drwa asiz lor sez, pena okenn problem lor la. Kestion swivan. Salam aleykoum, mo ena labitid kouma mo desann lor lili, 15 minit avan ler sehri, mo fer istigfar, dua, lor mo mousalla, ki kot mo lili. Me mo pa fer woudou. Eski li korek? De lapar de nou frer Assam Ko. Mo ti pou konsey ou, 15 minit, ou kapav fer wazou vit vit 2 minit. Ou fer wazou vit vit, fer de rakat. Fer de rakat, sa li meyer. Savedir pa fer sa vinn enn labitid, ou atann 15 minit, kouma ou lev dormi, ou asiz lor mousalla, ou pou fer salat. Si ou fer de sa form la, alalong, li kapav vinn enn bida. Li kapav vinn enn bida. Parski ki fer? Parski 15 minit la, ou ena tou posibilite pou fer de rakat nafil. Fer de rakat nafil. Me si okazionelman, parfwa ou fer de rakat nafil, parfwa ou asize, ou fer dua, lerla li pa vinn enn problem. Me fer sa vinn enn standard. Savedir ou leve 15 minit avan namaz fajar, lerla ou asiz lor mousalla, ou fer dua selman, la ou pe invant enn pratik ki Leprofet sallallahu alayhi wa sallam pa finn fer. Me le prinsip pli meyer, si ou finn lev 15 minit avan, ou fer wazou, dizon, ou lav ou labous, ou fer wazou, ale, ou kout ou 10 minit, dan 5 minit, ou fer de rakat nafil. Ou fer de rakat nafil, alhamdulillah, ou gagn sa ki pli meyer. E dan sizda, ou fer enpe dua. Dan 5 minit, vit vit, ou fer li. Parfwa, si ou pa'nn gagn letan, lerla ou asize, ou fer dua. Sa li meyer pou ou, inshallah. Kestion swivan. Salam aleykoum, mo met parda, mo'nn gagn demann an maryaz, eski mo gagn drwa tir mo parda pou montre garson la mo vizaz? Me ou sipoze fer sa, ou pa gagn drwa marye koumsa, li pa bon. Parski kouma, pou ki rezon dimoun la pe marye ar ou? Li pe marye ar ou akoz li anvi trouv ou. Dizon, si ou pa'nn montre li ou vizaz, demin si ou lev parda zour linn de miel, li pa pe kontan ou, lerla ki arive? Ou pa met ou dan difikilte? Parski Lislam pa'nn montre nou sa version ki bizin kasiet figir. Fodre pa nou egzazere. Iyyakum wal ghuluw. Rasoulullah sallam dir, fer atansion, mo met zot, mo averti zot, na pa egzazere dan larelizion. Halakal mutanatti'un. Destriksion pou bann ki konplik larelizion. Ad-dinu yusrun. Din li fasil. Yassiru wa la tu'assiru. Fasilit dimoun, pa met difikilte. Wa ma ja'ala alaykum fid dini min haraj. Allah pa'nn met difikilte dan larelizion. Leprofet sallallahu alayhi wa sallam dir, "Idha khatiba ahadukum imra'atan", kan enn dimoun finn fer demann an maryaz avek enn madam, "fala junaha alayhi", pena okenn mal, "an yanzura ila ma yad'u ila nikahiha." Pena okenn mal ki misie la, li get madam la, tou kiksoz ki pou ankouraz li pou marye ar li. Savedir, pena okenn mal ki li get li. Savedir, dan lepok Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, ena ti pe kasiet deryer pie, deryer bann zarb, pou get bann madam ki zot ena lintansion pou avoy demann. Si misie la pe vinn asize, li gagn drwa get ou vizaz, li gagn drwa mem get ou seve. Ou gagn drwa mem dekouver ou latet devan li. Me selman a kondision, fer atansion. Kan nou dir sa, sa kan ariv enn moman kot inn fini dakor pe al marye. Kan ou fer sa, par exanp, ou met parda, ou anvi enn dimoun pe vinn get ou, si inn arive, zis ou vizaz, ninport ki enn garson ki serye, ki ou kone, zot pa pe badine, fami la pa pe badine, ou tir ou parda, ou vedir, ou vinn devan li, pena okenn problem. Me si inn arive, enn dimoun inn fini dir, nou pe al delavan, e enn dimoun ki, par exanp, ou fami mem sa, inn fini tou serye, ou gagn drwa mem, ou met lamwatie, ou met enn horni, ou pa neseser met hijab. Ou gagn drwa met enn horni, vinn devan li, mem ou seve paret. Dan sa moman la, se eksepsion ki Lislam finn mete. Nou Kreater finn donn nou sa eksepsion la. Nou Kreater mem ki'nn dir nou met jilbab, nou Kreater mem ki finn donn nou sa eksepsion la, ke dan sa moman la, ou gagn drwa mem met enn horni, ou seve paret, ou vinn devan sa dimoun la. Parski lobzektif se kwa? Se ke li bizin marye avek ou avek latirans. Li pa marye ar ou selman akoz ou linz nwar. Li pa pe marye ek ou linz nwar, li pe marye avek ou lekor, avek ou vizaz, avek ou. Alor donk, pena okenn mal ladan. Kestion swivan. Mo kamarad so papa inn fer deziem nika, mo kamarad inn koumans res kot so papa. Boukou dimoun inn dir li ki madam la, li al kot treter. Mo kamarad, kan ti pe met lord dan so larmwar, inn gagn diri, zerof, delo lamer, dan enn boutey ek enn sak. Sa foto, inn avoy enn foto tou. Dan sak la, ti ena fler roz, li pa ti kone ki ete sa. Li'nn ouver sak la e li finn trouv fler roz la, ki finn atase avek enn lakord. Li'nn ouver fler roz la, li pa kone ki pou fer, ki li pou fer, li pa'nn dir personn. Sa ki ou bizin fer, ou bizin bril tou sa la. San ki personn kone, ou bril tou sa la, inshallah, Allah pou protez ou. Savedir, si ou konfirme, si ou kapav konfirme ki sa madam ki marye ek ou papa la, li dan lasorselri, se ou devwar, ou bizin pran prekosion. Premierman, ou bizin pran prekosion, vizilan, sers proteksion avek Allah. Allah nou protekter, pa gagn traka ou. Wa man yatawakkal ala Allah fa huwa hasbuh. Selwi ki plas so konfians dan Allah, Allah sifi pou li. Pena okenn pwisans ki kapav fer ou ditor si Allah inn pran ou sarz. Selman res bien avek Allah, sinser avek Allah, fer ou sink fwa swalat, ou pou sou proteksion Allah. Me ou vizilan. Gete ki ou pe manze, gete ki ou pe bwar, si ou pa pe kapav kone, parski si li, li kwi manze, li pe met devan ou, fer bismillah, plas ou konfians dan Allah, pena nanye ki kapav ariv ou. Me li inportan ki ou trouv enn mwayin pou kapav expoz sa madam la, pou ou misie, pou ou papa trouve. Li enn devwar lor ou, si ou kapav fer li. Si ou pa kapav fer li, les Allah fer leres. Me si ou kapav fer li dousman, dousman, pou kapav expoz sa madam la, pou ki sa ou papa li kit sa madam la. Si enn madam dan lasorselri pe fer lasorselri lor so zanfan, alor donk sa se enn kiksoz ki tre grav. Me selman tou sa ki nou pe dir la, si sa ki ou pe dir li vre, si sa ki nou pe dir li vre ki sa belmer la, sa madam la ki pe fer sa. Tansion, ena lezot dimoun dan lakaz ki ou pa pe dir dan ou kestion. Kapav ou pe viv an fami, ena lezot belser ki pe reste, me selman ou pe rod avoy sa sarz la lor sa madam la. Mo pa pe pran sa responsabilite la, mo pe panse ki ou pe dir dan lakaz ena selman trwa dimoun. Ena ou, ou papa, avek sa madam la, ki personn pa frekant sa lakaz la. Me si ena bann lezot sirkonstans, sa li pa dan sa kestion la, mo repons li par rapor a sa kestion ki ou finn dir la. Par sela, mo dir zot, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.